Iya, sayang. Mulai hari ini, iya, kita sah jadi pacaran. Iya. Ah, udah dulu ya, sayang, ya. Ah, aku matiin ya, ada kerjaku sedikit nih. Ah, oke, sayang, bye-bye. Muah. Ha ba tega-tegati manö kaŵamö ba Gobe. Ha'uga sa'ae kaŵamö andre wa? Ga'o Gobe wöda, sambua ma'ökhö kaŵa. Ba na tola na'i, dobo ma'ökhö, iza'i utaha-taha, abö ba dugu. Ombakha khögu göi ba Gobe fetuamö, ena'ö göi urasoi nifotöi sayang-sayang. Tenga ha fanofu-nofu manö da'ö wetoni. So. Wetoni, na so zanofu-nofu ya'odo, na pokoknya man zanofu ya'odo. Böi fatunö wa so ndra'odo ba kos ma'ökhö da'e. Rongo. Ya'ahowu, Naki. Ya'ahowu, Ga. Hana, Ga? Hadia so Ga Gobe ba da'a, Naki? So nifatunögu khönia. Iŵa'ö khögu mege sa, Ga. Böi fatunö na so do ba da'a. Na si manö, so e yomo? So, Ga, so e si bakha. No tobaya. E Gobe, so zangalö-ngalö'ögö föna. Ya'ia khöu, Fadeo. Böi wese cerita, Naki. Buat tou bunga gefe. Ega, ladi gefe. Ah, hadia so khöu ba da'ö, be tatanga. Ba halö manö gatoni daga, si tobali tatanga. Ba hana be ndra'odo tatanga ba Gobe? Ega, fuli wöi mahemolu. Be khögu ginötö bongi da'a ba wangalui gefe da'ö. Lau, na ladi mahemolu, monönö bunga gefe si 10.000, tobali 10.000 dongo tonga-tonga. Fanö doe? Lau, Ga. Ba hana be do tatanga mege ba Gobe? Da'ö ia ya'i aka-aka Zimiki. Asoso zi no ataha. Tesoya, bukai lala. Etoni, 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 dekat sudah. Dekat sudah. Hadia gowasa maju ba Gobe? Hana ladi rokou ba? Dan aku rokou wa. Ekoni gafaku ba kho, so nifatunögu khömi, aluku. Luku ekoni ya. Awe racu menurut. Efaku. Efaku. Efaku faoso. Iya, sayang, cium papi dulu. Hadia le, cium papi, ya aku cium papi. Dania aku cium papi ua, mudehede ku rajo föna. Hadia manö gowasamö, aetu manö dalu wangifida be. Ya iya, wangifimö mege cium papi dulu. Tenga hadia be kawan, ifaigi atu dakhögu. Inötö wowöli baru si bohou. Ba hadia zi penting sei dakhö ba Gobe? Taoli na so göda khöu mege i. Ba hadia geluaha da'ö ba gobe? Lö sa eluaha mörö-mörö manö faku. Ba he göi Toni. Lö eluaha fododongo musi manö. Hana lö hadia mi'ila wa hari seboi so ita? Hari Natal. Lah, na hari Natal? Hadia urusagu ba da'ö? Hana mangowalu e? Ba baga na mangowalu ya ba gobe, ta'ani owuru. Awe khönia göi ami da, tulö-tulö mi manö mi'era-era. Ba hadia i ba amagu balugu, tutunö khöda. Ah, na mu'ao hari Natal, inötö wowöli baru si bohou. Ba eha ba hari Natal, tahundragö bakha gosali. Aha, alö khöu zui wamati sakali döfi. Na hadia nifalua aefa dösu dania. Lö urusagu khöu ba baru si bohou. Angeraigö wamo'agömö bunga gefe. Itu. Bisa doi. Na möi ita managö ba böi baruda si bohou. Hadia managö ba gobe? Horo sebua wö da'ö. Apalagi hari Natal so ita. Böi busi dödöu. Ta'efa'ö dania horöda ba wafabali sadöfi. Ba ta'ebua khö game'elada. Ba hana tola ta'efa'ö khöda? Tola sa'ae da'ö. Asal fao dödömö ba niŵa'ögu ya'i. Lau, ba hewisa kafaku. Taŵa khönia manö. Böi sa'ae, akha irörö mane ba wangifinia, cium papi-papi khönia. Ya'ahowu ga. Ya'ahowu. Hadia ö'ila ndra niha da'a? Ah, u'ila da'a ga'a. Ira awögu da'a. Ira awömö? Iya. Ele. Otaya khögu manu. Aso zangila ira mege me mira ba gara manu andre khögu. Ah, baloi ga'a, akha ukoni ira si bakhua. Böi abu sa'ae dödöda Toni. Tafake sa'ae baru si bohou ba hari Natal da. Ba yo so dania omasi ta'öli baru da'ö. Ba pasar malam, na ba mall. Ha sambalö ba mall sa u'öli barugu. Ba mall LSKA. Ya'ia khömi. Ia föna zogoni-goniami. No taya khönia manu. Na hada sa'ae burunga da Toni. Börö-börö ndra'ugö wö gobe. Ere mege noga. Ya, misi mi bagara manu khömu, Bang. Ya, iya, Boga. Börö-börö ia, Boga. Börö khönia wowöli baju baru ba Natal da'a. Halua börö baru si bohou. Ahele zi heni mibe'e, ka? Ba hawa mihalö khögu manö ba. Mangadu-ngadu luo na iwa-iwa kandra. Bologö dödöu ga'a, no fasala ndra'aga. Börö khömö wö gobe, wowöli baru si bohou ba hari Natal da'a, talau managö manu. Aha, wowöli baru si bohou ba hari Natal ya, Boga. Lau bale, lö salania da'ö. Bologö dödögu khömi andre börö me ba hari Natal göi so ita andre. Awai i, niŵa'ögu khömi. Mifotöi hari Natal andre, tenga manö ha baru si bohou, ba tenga göi ha fagaya si bohou. Sindruhunia eluaha hari Natal andre, fangandrö saohagölö khö Nama ba zorugo, me no irorogö ita döfi fa'ara. Andrö geluaha hari Natal si fatua. Ba na si mane böli wowöli baru si bohou ma tanö bö'önia, ha oi nönö-nönö da'ö. Lau, lö salania hö, be saohagölögu, iza'i, böi sa mitou-tou ba zi föföna. Mifalalenge sa'ae gera-erami, ya'ami si darua. Lau Baba, bologö dödö khöma, no fasala ndra'aga, no matagö manu khömö furi ba gandra. Bologö manö dödö khöra nau-nau göndrega. Lö la'ila wa hadia nifaloa. Lau, böi sa mitou-tou börö. Kami dari Nias Kreatif mengucapkan selamat menyambut Hari Natal dan Tahun Baru. Ya'ahowu!